Aasaq Qaanaamiinninni naapitama ilagaat Inukitsoq Satorana. Inukitsullu suliaasa pingaarnerit ilagaat qaanniorneq. Atagu Inukitsoq imminut ilisaqatittoq tusartigu qaanniortarninilu oqaluttuaralugu. Uanga Inukitsoq tassa kuissutiga Inukitsoq ateqarpoq taanna. Taama ateqartaraanga. Siullermik inunngoramaavunga tassami Kangerluarummi Pikkaneqqaanut eqqinnguani 1952-imi inunngoramaavunga. Taama tappikanngaanniit qamunga kangerluup iluanut qikertanut nooqqavugut. Tassa 1953 kingornatigut. Maunga Uummannaminngaanniit nuutitaasut taqqamunga peqatillugit. Ataatama nuannerisoqqooqanermagu qilalugaqarpinni ajornaq. Aatsalu siornatigut taqqamani nunaqareeqattaqanerami Kangerlussuarmilu Nunatarraarmilu nunaqaqattareersimaqanerami ataatakkut. Ataataga Nassaapaluk anaanaga Hinarujuk. 1900-kkut aallartilaarnerani inunngorsimasut. Kisianni tassa ajoqersuiartortitsinerup kingornatigut taakku Gustav Olsenikkut Knud Rasmussenikkut ukiut sunarpiaq inunngorsimasut nalusoqqugamikkit missingersorlugu, aamma angissuii imaluunniit qanoq utoqqaatigisut tassami peraat missingersuusiorlugit inunngorfileqanerat. Anaanaga 1903, ataataga 1907, taamatut missingersorsimagami taakkua Knud Rasmussenikkut, Gustav Olsenikkut angajoqqaakka. Taava alliartoqqaarami taakkua kristumiusimanngillat? Ii, tassami, ii. Tassa 1910 kingornatigut kisianni qangarpiaq kuuseqqanersoq uanga naloqqaarlugu. Aamma oqaluffimmi takuneqarsinnaalikkali qanga kuuseqqanersoq angajoqqaama kuusivvisuli ivartunngikkikka palaseqarfimmut. Aamma tassani takuneqarsinnaalikkali. Taanna isumalioqqutilluarsimanngitsoruiga, isumalioqquteqqaarsimalluariga taanna isumaliorlunga siu anaanakkuma ataatamalu qanga kuusivviit naluniarpakka aamma paasiniarlugit. Siornatigut taama isumalioqattanngeqanersunga kisianni qaammatit aamma ataatsimut matuma siornatigut taama isumaliortunngorsimavunga. Anaanakkut ataatakkut qanga kuuseqqanersoq paasimallugu. Tassa taama piniutit assigiinngitsut ilinniarsimagalugu piniartuusut tamarmik piniartut. Tassami piniutit taakkua pinngitsoorneqarsinnaanngitsuugamik tassanngakkut. Soorlu piniartortavut takuginnaraqaagut qaannamik naaleqqaarlugit kisianni qilalugaqartartut. Tassa taanna kulturerput attattuaramikku piniartortatta nuannersortaa taannarpiaq. Soorlu aquuteralummi malersorlugu piginnaralikkali kisianni taanna nuannerinngitsoruugamikku taama piniarneq, piniartortatta qaannamik naaleqqaarlugu qilalugaqartarnissaq piumasarigaat. Tassa soorlu seqqortarlugu pigalaarunikku uumasoq taanna toqulukkinnajaarmat aamma immami. Tassa naaleqqaarlugu annaanannginnerummat taanna erlisorsuugaat piniartortatta. Tassalu uagut taanna nuannerilluarparput maani taama piniariaasut atorneqarluarmat. Aappalu piniutinik assigiinngitsunik ajorlugu qainniornissamut unaanut. Puuit amianik avatsiorneq tamakku piniartortatta ilinniarsimagamikku tammatsaaliuiuk annertuumik kulturikkut tassuuna. Taannartaa nuannersoraarsiorpoq. Aappalu ajorlu qimmeqarfimmiuugut tamarmik nunatsinni qamuhiorsinnariallit. Ajorlu. Aamma Sisimiuninngaanniit avannamut qamutit taakkua atorneqarluartut kulturerput taanna kanni pissusia allaqqisaallutik. Uagut allaqqisani maani qamutiligut qajaqarlutalu. Aappa piniuteqarluarluta. Qujanartumik nunatta sinnerani qajaq taanna nappaqqitsinneqarsimagami aattoq qujanaqutaaq tassa. Tassa piniartortagut qainniorsinnariallit, uagut aattoq taamaattunik ilinniaramasut qainniamik sananissaanut ilinniarteqqittaripput. Peqatigalugit imatut sananeqajaartoq qajaq oqaloqqullugit. Kisianni tassa amissartaa taanna atorneqarsimagaat iluareqqisuugamikkit taakkua qainniamut ameersallugit. Ukua una ilinniartitsissutigineqarluanngitsuugami qanoq mersorneqassanersoq. Aamma arnat ikittunnguit aamma taanna ilisimagaat qanoq mersorneqarnissaa. Tassa taanna piumasarineqarpat uagut ikajortaaginnaraligut taama piumasaqartoqarpat kisianni. Tassa taanna kulturi tammanngitsukkulaaq kisianni atorneqanngiinnartoq qajanut amertarneq. Maani qangarsuarli tuili atorneqarluanngitsoq. Maani taanna ajorlu anorersuartumik qajartoqartarneq atunngitsoq taamanersaarli. Aamma pissutaalluni iluliarpassuaqalissuugami maani ajorlu anorersuarsaarluni tamakku nilallupali, iluliaraarrupali qaninngarnartoruugami. Taamaattortarpassuartartumik aamma ilinniarsimanngitsorugaat anorersuartumik qajartoqartarneq. Kisianni taamanersaaq taamaattortarsimagukkulaaq maanimiuinni amerlanngitsunnguanik anorersuartumik qajartoqartarneq tuileqarluni. Tassanngaakku imaattoq taanna kinngusaartarneq ullumikkut ilinniartitsissutigineqaqattaartoq qujanartumik. Aatsaat taanna atorneqariartortoq ukiuni kingullerni makeqqattarnissaq. Tassami inuk imminut annannissaq siunertarineqarluni ilinniartitsissutigineqartoq. Ullumikkut takuginnaarparput taqqama qajaq iluarsaakkiga, inuusuttut ilaat taamatut ilinniaramaarrugami qajaqaamaarrummat. Sanaartoriga makittaqalernissamut piamaarrummat, ilinniaramaarrummat. Aatsaat ernera qajaliortoq ikajoriga kinngusaaqattarnissamut ilinniaramaarrummat. Taama ikajoqattaravit ilaat peqaamasut. Imminnik sananeq naluarrugamikku qanorpiaq sananeqassanersoq. Qajaq sananeqaatai assigiinngitsoruugami. Tassa taama inooqqaagut piniarnermut ilinniarluta qanoq piniuhiussanerluta ilinniaramagipput piniartuugut. Taamalu aatsaat ilinniartitseqartarluta qanoq sananeqassagut taakkua. Illimmi kia qaanniorneq ilinniartippaatit? Tassami qaanniortut piniartortagut ima isiginnaarlugit qanoq sanagut ilinniaramagipput, taava uagut qanoq qaanniujaarluta ilinniarlugu, issuarlugit taakkua qaanniortut. Soorlu uangalitooq qaanniorlanga piniartooqaangalu. Soorlu angajoqqaat isumakluutinngillugit uatsinni sananeqartaratta ilinniarlugu. Taava siullermik sanaarput iluarluanngippat tulliani qajaliujartunga imaajartoq. Imailillugu. Soorlu tulluararlugu. Soorlu iluarluanngippat aappaggaani iluaqqigamik qajaliorluta. Ilinniarlugu, ilinniaramagipput taama sananissaq. Uagut tassami piniartaat ilinniarmagaat qamuhiornissaq, qaanniornissaq. Taamalu piniartuuniaraanni qimmeqartariaqarami aatsaat. Qajaq pisoqaq. Ilaasa ilaqutaasoq kingornussaat. Taakkuisagooq qajaminia. Aheqallakkama soqqummagsoq iluarsartuullugu sanalukkika. Mauna perluttaqanermat ukua killorlugit inia saneqqutiluarlugit iluarsileriga. Mauna nakkoqanermat. Pisiniarimmilu ima pisiassartaqarani imaattunik. Tassa makittaqalernissamut ilinniutissaammanngoruna sanalukkiga. Taama inuktaggaa nuannaajaartarsoqarmat. Aatsaat ernerauna qaanniortoq kinngusaaqartarnissaminut ilinniutissani sanagaa. Tassa taassuma taasaqqaama Mads Ole Christiansenip ilinniartitsisooqartarami taamatut makittaqalernissamut. Inuusuttorpassuit qujanartumik taanna tigulluarmagaat. Aatsaat aajuna manna ilinniartitsisuugami piffissaqalernermini oqareersimaarumma taama sanaartortugu qaanniornermut. Aatsaat inuit ilaat piniartut aatsaat ilaat makittaqalernissamut ilinniaqartartut qujanartumik. Tassa mauna taajamallugu aatsaat oqartussaasut piniartutut inuussutissarsiuteqarnissamut ilinniartitaqartarmani taanna unitseqqaarrugaat ajoraluartumik. Piniartunngoramasut ilinniartinneqaqartaramagukkaliit, soorlu qimuggikkut, qimuggernermi, qimuggerluni piniarneq, soorlu nannunniarneri assigiinngitsut puisinut piniarnissat ilinniartitsissutigineqaqartarmallutik. Aatsalu soorlu qaannami qilalugarniarnissamut ilinniartitaqartaramagukkaliit piniartukkut taakkua aningaasarsiutiillugu piniartussatut ilinniartitseqartaramagukkaliit kisianni taanna unitsinneqaqqaarpara ajoraluartumik. Piniartuunissamut ilinniaramagun. Kisianni tassa Tamakkaa piniartunngoramalutik piamasut unikaallarujussuaqalutik. Piniartunngoramahut inuusuttut ikiliartuleralutik aggerquaq. Aattalu piniartunngoramasukkali ikileriarujussuaqalutik ajoraluartumik. Kisianni tassa inuusuttut piamassuseqarluartut tamakkuninnga imminnik ilinniarnissakkalaartik killilersimaneqaleraluni piniartuunissamut. Taanna arlaleriarluta qakeqqeqattaqqagalaarparput kisianni akueriumaneqarsimanngitsoq akuersiartuninngaanniit. Ajoraluartumik aamma aningaasaqarniarneq nunatsinni nakkariarujussuaqqaarummat. Ajoraluartumik. Taamaalilluni aamma piniartuuneq aamma killilersorneqarpoq. Taamatut paasineqarsinnaagaluarpoq. Uanga taamatungajak paaseqattaarput. Illersuisuugalaarluta piniartuunermut annertunerusumik ilinniartitsineqarnissaa. Tassa qanoq siunissami qanoq pissanerpoq. Aamma, aammaqa piniartukkormiut kiimik taanna ingerlaginnariaqaraat soorlu qitornaqaruni piniartuujamasumi taava ernini ilaquttaniluunniit piniartutut ilinniartiaaraa. Akissarsiaqanngikkaluarluni. Akissarsiutigineqarluni ilinniartitsissutigineqartaramagukkalaaq piniartuujamasumi. Nunaqarfinni taanna atorneqarluartaramagukkalaaq tassanngaakka atorneqarunneeqqaarsuunnarnaraluartumik. Aamma qaquguliki akuerineqaqqialeqaa. Pissanganartaa aggerquataannartaa. Tassa tamakkuninnga soorlu makkuninnga qajaniklu qamutiniklu sanaqartarneq ilinniartitsissutigineqartaramagukkalaaq qularnanngitsumik. Silallu pissusia piniartuuniaraanni ilinniartariaqarami annertunerpaamik silaq qanoq innissaa piniariarnissamut navialinnginnissamut ilinniartitsissutaqartaramagalaarluni. Piniartuggatut ilinniartitsisut tamakkaa taannartaa ilinniartitsissutigeqartaramagalaaraat. Piniutit assigiinngitsut, piniariaat assigiinngitsut, soorlu ukiut sisamat agguarlugu maani piniariaatsit assigiinngitsut sisamat atoqattaralugu. Ukiumut sisamat agguarlugu ukiup ataaseq. Soorlu aippangniarneq, aippangniutit soorlu sikumi. Taamalu qaammagiartulernerani piniariaat aatsaat atorneqartartut. Aasariartornerani aasamilu piniarneq taamalu ukiakkut. Piniariaat qanoq ittuusoq. Taakku sisamanngooq amerlanerpaamik immaqa sisamat atorneqartartut piniariaatsit assigiinngitsut maani Avanersuarmi. Taakkua pissusitoqqat malillugit. Tassalu taakkua piniartortatta attattamagamikkit attakkai taakkua piniariaatsit assigiinngitsut sisamat. Kisianni ukiup silaanniit allanngoriartornanga malillugu sikusarneq, ima, sikuertarneq allanngorsimaarugami, nikeqqaarugami. Soorlu ukiakkut sikuniarninga sivitsorsimasoq. Siullermik oktoberimi sikoqattaqqajukkalaaq. Kisianni decembarikkunni sikugajukkeqqaarpoq. Tassannga soorlu tamakkununnga piniariaatsit assigiinngitsut nutarterlugit, piniartortatta imminnik piniariaatsit ilinniaqqagit, silaanniit allanngoriartorninga malillugu. Tassami Ameq tugganngorpat tamakkuninnga kummerajaararnik, kumminnik ingerikkiani taaneqartartunik amerneqajaartoq. Qularnanngitsumik. Taama kisianni pingajusseqqagatta puisit amii atorunneqaramaarugami. Taakkua pisariaqaqqiarugami puisit amii. Taakkua plastikkit kummiit piariaqqiarugamik qajaq amernissaanut. Ataasiakkaat glasfiberit atorajusseqqaarugalaaraat. Kisianni akisoqqiarugami aatsaat taakkuarriit glasfiberimik sanaaggat. Glasfiberimik aatsaat ilai qaanniorajuttukkaluit. Malugisorput maani silaanniaq allanngorramaninnga sikusartumiittugut. Sikusinaanga maanngatsimmut nunap nalaanut qanittuaranngoqqaarpoq. Avataa sikusseerlugu. Tassanngakkut aatsaat taamaalineratta nalaani piniartuunerminngaanniit aalisarnermut ikaarraariarneq taanna piniartortatta malinnaappiittuaraa qujanartumik. Taamalu soorlu taqqavanngaanniit aalisarnermut misilerinerit aatsaat malinnaappiittuarramagaat qanoq inuussutissaqarnissartik tunngaviittugut piniartortatta. Tassa soorlu piniartortagut nunarsuarmioqatitsinninngaanniit annertoorarmik kakluarneqaramaarugami. Tunisartagaq ikileriarujussuaqalutik. Puisit amii. Puisit amii. Aaqqituugaanni, qilalukkatuugaanni, nannut amii, soorlu tamakku piniartortatta inuussutissarsiutaat piiarneqaramaat tunisaqarnerujunniarlugit nunarsuaq tamakkerlugu ajoraluartumik. Uagullu qanoq iliornissarput maani ikinnerussutilerulukkuugatta nunatsinni, nunarsuarmioqatitsinni, taanna eqqartorneqartuartartoq. Kakluarneqarramanera taakkua annertuumik uggornartoq. Taamalu ukua aalisakkat piumaneqarnerpaanngorlutik paatsoorneqanngitsutik piniartortagut aalisarnermut ikaarraarramasut qujanartumik akuertuaraat taanna soorunami piniartortagut aatsaat imminnik inuussutissarsiutissaminnik ilinniagarigamikku taanna piniarnermut tunngasut akorluarramagaat aatsaat taanna aalisarneq qujanartumik. Tassami sulisartuuniaraanni qullasinnerisut angullugit atuarramanngitsoruugamik. Imatut annertuumik suli pissaranngitsoruugamik. Soorlu. Taama uanga isumalioqquteqartaratta. Atuarpassuit aqqutillugu atuarramanngitsoruugatta piniartukkuuvugut. Suli peqarnerunngitsoruugatta. Kisianni tassa taanna qujanartumik aalisarnermut ikaarraarneq atorluarneqartoq qujanartumik. Pisiniarfimmi makaa bambussi nioqqutaajunneramaarugami arpaliarrunniarnermut qarluaqattaavut, taamalu qaanniornermut aatsaat atoqattaraluarlugit. Pisiareertarmagalaarivut. Tassa pisiniarfimmi nioqquteqartarneq pilersuisumik ammaqa. Qassiminnga 30-minngaanniit ammaqa 40-mut nuutsinneqaramaarugami taakkua nioqquteqartarnermut tunngasut. Taamatut tusalussamaaiga kisitsisit qassiunerpoq allanngortinneqaramaarugami pisiakkat allanngortinneqaramaarput. Pisiaqattaavut piniartunut naleqquttut pisiassaatigisinnaajunnieralugit. Ajoraluartumik. Tassa uagut taimaat piiamasaqartuartukkalaagut suli anguneqanngitsoq. Piniarnermut tunnganerusut nioqqutaaqugallaarlugit pisiniarfimmi. Isertereernikuugaluarparsi amigaatigalugit. Tassami. Tassaluunniit soorlu piniarnermut tunngasut assigiinngitsorpassuit taamani nioqqutaajunnerussamagit soorlu assersuutigiinnarput, Petromaximut tunngasut tassa kapertaanerata nalaani aalisarnermut taakkua Petromaxi atorneqartuaqartarmata, atortussaaluunniit kinguaartissaat pisiassaajunnerussammaqqaartukkaliit pingusaarluta kiisa iluatseqqaasassuivut. Piniarnermut assigiinngitsut pisiniarfimmi amigaataasunngorramaaruit. Suna pissutaasunaluunniit apersueqattaraluarluta akineqajuitsorugatta iluameersunik. Kisianni assut aamma uteqqittartujaartukkaliit.